Und ich glaub, das wird überhaupt nicht lustig. So, wie mer wissen, müssen mer die grüne Perlen do obe kriegen. Hört sich natürlich leichter an, als, ja, wie's ausschaut. Gut. Fangen mer mal mit den obern an. Das können mer do umziehen. Jetzt kommt mer natürlich do nimmer weiter. Wir können immer nur das Ende bewegen. Kommt mer jetzt do mit oder kommt mer do obe? Ja, das Problem is, wir können immer meistens nur ein Feld. Weit weggezogen. Und jetzt hängen mer eigentlich wieder fast fest. Können mer do irgendwie Reset mache? Ach so, das macht, oder? Macht das selber Reset? Ja, jetzt haben mer's do rümmert. Aber hängen fest. Ja, das is sehr verzwickt, das Ding. Haben mer denn kein Reset? Damit mer das nochmal zurücksetzen können. Können mer nicht. Gut. Do können mer aa nix mache. Halt, do sin mer weggegangen. Ja, wie kriegen wir die drei grüne Kugeln do obe? Um das Rätsel zu lösen. Können mer denn das, ja, so hängen mer irgendwie aa fest. Und können mer do überhaupt nicht weiter. Und im Moment kann ich ja gar nicht so viel erzählen, weil ich do am Überlegen bin, wie ich das am besten umsetz. Vielleicht so? Tja, das is natürlich die Frage. Könne mer es natürlich da mitziehe. Bringt uns aber gar nix. Es is aber schon gscheit verzwickt. Ich hab keine Ahnung, wie wir das irgendwie da rundum kriegen. Wir kemmen mit dem Grünen überhaupt nicht aus dem Eck außer. Wir hängen nur da oben fest. Und unten ist natürlich das Gleiche. Aber wir wollen uns erstmal mit dem oben beschäftigen. Es gibt echt keinen Reset-Knopf. Also es bleibt zumindest so. Ja, das is zu. Und könne mer gar nicht damit anfangen. Vielleicht so. Und dann Jetzt haben wir wieder so weit. Gut, jetzt können wir das rundum bewegen, aber wir kriegen das Grüne nicht außi. Das is natürlich das Blöde jetzt. So, pass auf, jetzt müssen wir. Na, jetzt hängen wir natürlich fest. Das geht natürlich nicht so. Ja, jetzt wir kriegen das Grüne aus dem Eck da hinten überhaupt nicht außer. Überhaupt nicht. Ja, Leit, das wird wirklich was Längers. Und ich weiß gar nicht, ob wir das so lang aufnehmen. Und ich das einfach offline mach, weil sonst wird das e extrem lange Aufnahme, weil ich hab keine Ahnung, wie lang das da noch dauert. Ja, das Problem is, wir ziehen das Ding grad im Kreis rundum. Aber kriegen's einfach nicht außer. Ja, jetzt hängen wir wieder so weit. Und jetzt wer ich einmal die Aufnahme abbrechen und das offline machen. So, Leit, und da sind wir schon wieder. Und ja, wenn man nicht so viel erzählen muss, dann kann man sich viel besser konzentrieren. Und ich hab's auch rausgeknobelt und im Grunde war's gar nicht so schwer. Man hat nur ein bissel nachdenken müssen. Aber mit der Quatscherei kann man da gar nicht mehr so nachdenken. Also, das da oben haben wir. Und das da unten genauso. Ja, und jetzt haben wir irgendwas gekriegt. Und zwar e Kabel. So, jetzt, das weg da.